ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯜꯂꯕ ꯋꯥꯉꯨꯜꯂꯣꯟ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯗ ꯄꯨꯌꯥ ꯃꯩ ꯊꯥꯈꯤꯕꯒꯤ ꯆꯍꯤ 236 ꯁꯨꯕ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡ ꯀꯨꯝꯑꯣꯟ ꯊꯧꯔꯝ ꯊꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ 12ꯗ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯟꯇꯔꯅꯦꯁꯅꯦꯜ ꯑꯣꯕꯖꯔꯕꯦꯁꯟ ꯀꯝꯃꯤꯇꯤ ꯑꯣꯟ ꯄꯨꯌꯥ ꯃꯩ ꯊꯥꯕ ꯏꯀꯣꯀꯤꯞ ꯑꯣꯔꯒꯅꯥꯏꯖꯤꯡ ꯀꯝꯃꯤꯇꯤꯒꯤ ꯀꯟꯚꯦꯅꯔ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯊꯦꯝ ꯅꯥꯎꯈꯣꯝꯕ ꯃꯤꯇꯩꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯍꯤꯔꯝ ꯑꯁꯤꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯅ ꯃꯤꯇꯩ ꯅꯦꯁꯅꯦꯜ ꯐ꯭ꯔꯟꯠ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛ, ꯃꯤꯂꯥꯜ, ꯋꯥꯃꯥ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛ, All Manipur Recognized Private School Welfare Association, Manipur State Sumang Lila Council, United Manipur Muslim Women Development Organization amadi Laininghal Nauriya Fulo Charitable Trust ki maru oiba thomi kyana saruk yaduna ngasi iboyaima Sumang Lila Sanglenda pangthokpa paugi mifam amada wafam asi fongrokladuna Moirangthem Naukhomba Mitaina makhatana hai ngasidagi chahi 236 ki mamangda lamdam asida thokhaidaba thokdok ama oina ningthau pamhaibagi matamda iramdam asigi puya kaya mai thaduna manghankhi thokdok asigi ningsing thoram asi Mitai National Front na kumja lising amaga chamapan humfutra nipanda ihan hanba oina mongba hanbada pangthokpa hokhibaga loinena chahi adudagi leptana chatharkibani Front asina thoram asi chahi 38 leptana pangthoklaba matung kumja lising ani 13 da lamdam asigi tongan ba lup kyana ponsenduna International Observation Committee on Puya Mai Thaba ikop asi semduna chahi adudagi thoram asi punna pangthoktuna lakpani handak chahi ki oina thoram asi tha asigi 12 Wakchingi kulumdoini panba numit asida kangla amadi Bisnupur district ki kaino thongkha lam ahingba lampakta pangthokani numit asida ayuk pung 8 taba matamda kangla utra mamangda puya maikau bagi thoram pangthokani tungda ayuk pung 10 makhai taba matamda mapung oiba thoram oina kaino thongkha gi lam ahingba lampakta pangthokani numit asida chahi khudingi piduna lakpa maichau ningsing mana amasung chingmi tami nungsi khudol mana Mathang sitna kaino thongkha laiba khangembam chawba angom amadi kabo lekai da laiba Dr. K Hirak Kabuida lanthokani ningsing thoram asigi manung channa kanglaipak da lising amaga chatret ka mapan haina mingthon ba sumang kumai amasu sanagani amaromda lamdam asigi maru oiba puya kya mai thaduna manghankhiba adu nungaitaba phongdokpa oina chahi khudingi puya mai thabagi ningsing thoram gi mangoinana pangthokpa black badge thepagi thoram tha asigi kunda pangthokani numit asida lamdam asigi tongan ba mafam singda leiriba mahailoi sang sengda mahairoi singna black badge thetuna nungaitaba phongdokani loinana machu taret ki firal tangkhai chingthaduna awaba amadi yaningdaba phongdokani tha asigi 12 da pangthokadoriba puya mai thabagi chaniga Marifutara taruk suba ningsing kumon thoram asi lebak miyamna saruk yaduna mapung fahan biu lonena thoram asi mapung fana pangthokna ba numit asida lamdam asigi lup singna general strike amadi blockade na chingba tawbiganu haina mahakna makhata khi ngasigi pawgi mifam aduda puya mai thakibagi chahi chaniga Marifutara taruk suba ningsing kumon thoramga mari leinana poster campaign amasu hawdokhi Aiba puya kaya da ipai pusina thakwana khangamba aduga ngasigi leriba ipai pusina ngayamnadi khangbidraba oxygen amadi hydrogen habi akhoi homeland harmene singbase akhon harmi maram karigino habase puya de yam senga leramba kya singa se ngasigi mahiroi singna thigalaga puya mai thabai thoromasi pangthok basibu masi mkhaina khangbak loina puya mai thakibudagi akhoi asigumba ipai puna thamamba maman yamnaba anu wangula mayam se mangi baniko habase amuhan khongun biraknabagi adugumba akhoi paujelo pibagi sum thoromasi pangthokpani Simba thoramase akhoi Mitai National Front amsu ikon pangthokpasi mahi oina ngasidi lamdamsigi akhoi naha oribasingna laik lasuda akhoi lamdamsigi mangrorba mai hingalakpa adege isagi lon kanbu khonarpadagi ngasidi mastagi thapurokdagi akhoi email waraktana akhoi season khosemgi PhD na singba akhoi tawbi matam asila abane masila ibase akhoi puya mai thagiba thoramase akhoi leptan pangthokpasina singmi tami lamdamsigi paisa singna akhoi emdam asigi Lon mayek siba sana khona bagi amadi akhoi ipai busing thawang mo sing ato madu khangna bagi malem sakta na bagi akhoi ge pawjen pi bagi adum ba thoro amani na khona miam da akhoi ko ki magedi thamjari